Sa Oo. tik-tik? Krokting? Krokting. Wow! Ala. Ay, Ah, Lucas Mami. saman? Oh. Asumando. Asuman lula. Usigat tular. Hmm? Oh. Makan. Amang kaloy! Sa pangita niyo biha? Ha? Ngit-ngit na, Sabab. ngit-ngit. Lah. Ngit-ngit ya. Oh. Asu dire. Wala din nagulan di pa? Nagalindahaw gani. Nga dire nagulan naman. Ala. Di. Narao. Di ka? Oh, di kuno ka? Ha? Uy. Di ikaw? Ala. Amang Lizard. ka. Lizard. Di. Oh. Di ikaw, di. Ansay mo gibuhat kanina, Loy? Oh, balik-balik. Loy? Balik ulo. Inanauban hog manok. Pero bilin, dili maguban sa eskwelahan. Nanon sa imo dayapet ni gawas da. Hoy, Ay, kamu ka diya. Apa karon? up ka karon. Dili. Kaya Up jud karon. dili anak diha kay mahulog. Run. Naman. Ya kay malambahan ka sa sira. Run. Lada liliso diya. Gatik tuyok ray gadiha ba? Wala na. Kamaw na mo abre, kamaw mo sira. Ay na, imo na lang gisira. Si agit kay na pasirhan. Maipit gini mong kamot ah. Aga ba kay akong tina kong gibangel kay maipit imong kamot. Aga. Ay, No, Loy. No. Mami, ay mami sa di. Ay, anak mami. Hello. Hi. Ay mami di. Ay sa. Ay sira-sira ng sira lagi kay maipit akong en. Shh. Lada adi lizard. La, may cut diha. Hmm. Oh, abri na po siya oh. Amang ka. Balik ka po. Hitan ka. Uy. La, lilisa ya. Uy. Dili may kat-kat. Aap ka karon. Up juga karon. Nom. Aap. Uy, pa na lagi. Yan. Nasangit na sa pisi. Samok ya. Namok mo